et mul on 4 väikest last, et ma nagu nende pärast olen tegelikult ma pingutanud, et see on nagu nii kurb ja keegi ei taha nagu seda. Naabri puurauk tekitas üksikema keldris uputused. Tema peab hakkama seda kuivatama. Mina oleks ka mõistlikult suhtunud, kui ei oleks mind tõrvama hakatud. Naabrite vahelise õiguse ning õigluse otsimine juba teisipäeval 8:30. Ja meie ei taha temaga rohkem enam suhelda. Halloo!